Apa? Rugi e! Seng ada ka? Ambil napas. Ambil napas lagi. Mantap, Bro. Salah bola, eh. Sorry, Om. Tarangkai, talantak. Bisa. Hari. Maso angin. Ya, sorry. Oh, ini. Dia seng pukul, dia dorong. Habis sampai jatuh di sini. Ulang, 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 ulang. Ulang. Sorry, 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 sorry. Si baru biasa bagitu to. Musti pake gel lah. Baby oil, baby oil boleh, Bang. Baby oil. Baby oil boleh. Bisa tuh, ada ini. Kalau ini, berapa ada rek kuat tuh? Ih, memang ale. Dong buka barisan. Amper, amper. Iyo, eh. Masuk dulu, eh. Masuk. Balik posisi bagus. Maksud bagus tadi. Berapa sih? Hancur kawan e. Kenapa bola bagus, seng maso? Hancur berantakan, Mina. Oke, Om. Coba, e. Masuk, kita. 7. Terlalu tinggi, e. Ayo, ayo, ayo. Bres, menang lai. Bres, menang lai. 1-2 kan?